Tras dejar pasar unas horas, Dirección de Carrera ha sancionado a Martín con una long lap en la carrera de Austria. ¿Es justa la sanción? A mi entender, sí. Martín salía al 12 en parrilla y en la primera curva ha chocado con Quartararo. Por esa acción, tanto Bezzecchi y Oliveira se han ido al suelo. Su compañero Zarco junto a Bastianini se han tenido que salir de la pista, afectando también a Maverick Viñales. No ha sido la única acción polémica del piloto español Jorge Martín. Tras un adelantamiento un poco apretado, ha tocado a Marini, donde también lo ha llevado a la grava. En esta carrera sprint, por esas acciones, las Ducati del VR46 no han terminado ninguna. Ha sacado de la pista la Ducati de Bastianini y Zarco, a través de ese toque, se ha tenido que retirar. El piloto español, al terminar la carrera, ha confesado que se puso a llorar. Esta noche seguro que dormirá con un buen y merecido tirón de oreja por parte de Ducati. Suscríbete en TikTok y en YouTube para ser el primero en enterarte de todo.